السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вайн марханаш а, вайн массо а Ӏибадаташ Дала къобалдойла. Шена Ӏибадат дарехь АллахӀ Дала совдовлийла вай. Тавфикъ лойла вайна массо а дикачу белхашка. Массо а вочу белхашка Дала Ӏалашдойла вай. Мархий бутт кхобуш ду вай, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ ду вай. АллахӀ реза воцуш хила долуш долу белхаш мелла а вай ницкъ кхочу барамехь Ӏаддита гӀерташ и, вай хьелаш нисдан гӀерташ къахьоьгуш ду вай, вайша цхьа Ӏалашо йолу дела. Я ма ю вай и Ӏалашо, и хӀун Ӏалашо ю аьлча, АллахӀ Дела реза вар а, АллахӀ Дала Ша реза винчарна кхоьллина хила йолуш йолу ялсамани чу даха яра-кх вай Ӏалашо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла-кх вай. Цундела вай даарца, маларца, вай дегӀан лаамаш берг Ӏадда а битина, вай марханаш кхобуш ду, вайша ялсамани чу дахархьама. Цундела и ялсамани юха хьахор ю вай, вай деш хила долуш долу Ӏибадатангахь кхин шовкъе хилархьама. Вай деш хила долуш долу дика белхашкахь кхин са а довлархьама, и ялсамани хьахор ю вай. Мел дукха йийцича а кӀордор доцуш а, мел дукха йийцича а сов хир доцуш ю-кх и ялсамани, сийлахь волчу АллахӀо оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Фирдавс ялсаманин охӀланах дойла вай. Ялсамани аьлча, бохург хӀун ду те, хӀун меттиг ю те иза, муха меттиг ю те иза аьлча, хьанна кечйина ю те иза аьлча, الجنة دار المتقين. И ялсамани ю хьуна дуьнен чохь АллахӀах кхерина болчеран меттиг ю иза. АллахӀах кхоьруш хила болчеран меттиг ю иза. مهوى أفئدة عباد الله الصالحين. Делан цӀеначу лайшин дегнаш, ойланаш сецна меттиг ю иза, церан ойланаша шега дӀаяхана, эцци дӀаяхана меттиг ю иза. الجنة مطمع كل صالح من عباد الله عز وجل. И ялсамани ю хьуна везий сийлахь волчу АллахӀана цӀена хила болуш болу лайшин церан сатийсам бу иза. Церан коьрта Ӏалашо ю иза. Цара даиманна лоьхуш йолу меттиг ю-кх иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا, аьлла АллахӀ Дала хӀара аят хьадалийна Къуръан чохь. Дала боху оцу аятангахь, ийман диллина хила болнаш, цӀена Ӏамалш йина хила болуш болнаш, ийман диллина, дикачу Ӏибадатангахь совбевлла хила болуш болнаш, царна ю хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала церан буьсу меттиг а, уьш совцун болуш болу меттиг а, Фирдавс ялсамани ю хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Фирдавс ялсамани ю хьуна. Оцу ялсаманен чохь, оцу Фирдавс ялсаманен чохь даиманна хир бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. 1000 шо даьлчи, 2000 шо даьлчи, 100 шо даьлчи, дӀадер долуш дац иза. И ялсамане ялар цуьлла совнах дуй те аьлла, и санна доккха ниӀмат ду, АллахӀ Дала халидина алар цу чохь. Даиманна хир ду иза аьлла. لا يبغون عنها حولا боху тӀаккха АллахӀ Дала, оцу ялсаманен чуьра, и ялсамане кӀорда а йина, кхечухьа дӀабаха лаьаш хир бац уьш. Дуьнен чохь ахьа мел яккхий гӀаланаш е хьайна, хьан мел чӀогӀа меттиге дӀанисло хьайна, я мел чӀогӀачу меттиге хьо садаӀа гӀо хьайна, Ӏехьа цигахь цхьана шарахь, я шина шарахь, я хьуна хӀетте а кӀордор ю иза. ХӀунда аьлча дуьне хӀума бен доцу дела иза. КӀордор ду хьуна иза. Амма ялсаманен чу ниӀматаш гина, царах цецваьлла хьо цӀа вер волуш вац. ЦӀа ялсамане кӀордор йолуш а, Дела, хьала ялсамане кӀордийкх суна, хӀокху чуьра дӀа а вахана Дала кхечухьа вохуьйтур вацара те со аьлла, цӀа ойла хир йолуш яц оцу ялсаманен чу ваханчунна. Цундела АллахӀ Дала боху: «لا يبغون عنها حولا», цигара кхечухьа дӀабаха лаьаш хир ма бац уьш. Даиманна оцу чохь хир волуш ву хьо, цӀа и ялсамане кӀордор йолуш яц хьуна. АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла, Делан къамел хьадалийна вайн элчано. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أعددت لعبادي الصالحين». Дуьнен чохь шена хаза Ӏибадат деш хила болуш болчу, шен цӀена хила болуш болу лайшна ша кечдина хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ХӀун кечдина боху АллахӀ Дала? «ما لا عين رأت». Цкъа а адамийн бӀаьрга гина доцург. Цкъа а адаманна, цкъа а бӀаьрга гина доцург кечдина ша цу чохь. ТӀаккха хӀун хила деза цу чохь? Цу чу хӀун хир дац цу чохь? Адамийн бӀаьрана ца гина мел дукха хӀума, кӀезиг хӀума хир дац. ХӀокху дуьнен чохь адаман ца гина хӀума да а дац, амма хӀетте а цкъа а адаман бӀаьрга гина а доцуш, «ولا أذن سمعت». Я лерехь хезна а доцуш, «ولا خطر على قلب بشر». Я цхьана а дегӀе дагадеана а доцуш хила долуш долу, оццул даккхий ниӀматаш хир ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманен чохь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна бинчу дика белхашех, Цо вайх бина хила болуш болу къинхетамах ду хьуна оцу ялсаманен болх Къуръан чохь а, шен элчан маттехула, элчан суннатехула а, оцу Къуръанах дуккха а вайна кхетам хьабалар, и муха ю, цу чохь долуш долу ниӀматаш вайна билгалдахар. Иштта АллахӀ Делан къинхетамах ду хьуна Цо тӀечӀагӀдар, эцу чу ваханарг даимана хир хилар. Цу чохь долуш долу дахар дуьззина хир хилар, кӀадвалар доцуш, гӀелвалар доцуш, о, хӀокху суна йовха ю, ва, хӀокху суна шийла ю, бохуш, и белхаш хир бац хьуна. Лаьачу кепара шийла а, йовха хир ю цу чохь. Хьуна лаьачу кепара хир ву хьо, ولا تعب ولا عجز ولا هرم. Дуьнен чохь къанло хьо, мел чӀогӀа хьо ларвеш валахь, мел чӀогӀа дика хьоьгуш валахь, къежло хьо, дӀадолу хьан дуьнен чуьра дахар. Суьйранна кӀадло хьо, гӀелло хьо, жима хӀума ца кхоьллуш, Ӏиш мацло хьо, хьагло хьо, дуьнен чохь долуш долу дахар дуьззина дахар дац иза. КӀеззиг цхьа, оцу ялсаманен дахарх цхьа кӀеззиг дакъа бен дац вай дуьнен чохь долуш долу дахар. Амма оцу ялсаманен чохь гӀеллур ма вац хьо, кӀадлур ма вац хьо, охьавожур ма вац хьо, даьӀахк хир ма вац хьо, къанлур ма вац хьо, къежлур ма вац хьо, цхьана а хӀумано гӀайгӀане вийр вац хьо оцу ялсаманен чохь. Цхьа а хӀуманна хьашт хир вац хьо оцу ялсаманен чохь. Аллаху акбар! АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀлах дойла вай. غمسة في الجنة تنسي كل شقاء في هذه الدنيا. ХӀокху дуьнен чохь хьо оцу ялсаманен цӀа чу ваьккхина, цӀа чу а ваьккхина, сих чу а ваьккхина, ара ваьккхичи, оцу дуьнен чохь ахь лайна хила йолуш йолу ерриге халонаш йицлур яра хьуна. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала и ялсамане, Къуръан чохь, суннат чохь, и моццул хаза ю, и моццул сийлахь меттиг ю. ТӀаккха цу чохь долуш долу даккхий ниӀматаш вай билгалдарх терра, цуьнан шолгӀа агӀо, эцу чу вай ца дахийта, эцу чу вай Ӏеса довлахь, гал довлахь, вай хӀаллакдийр долуш йолу шолгӀа агӀо а иза а билгалбина вайна. Иза хӀун дара аьлчи, жоьжахати. Эцу жоьжахатен чу воьдуш хила болуш болу белхаш, и эцу чу хьо озош хила болуш болу белхаш. Эцу чохь долуш долу даккхий Ӏазабаш, لهيب يتصاعد, ша-шех тӀех йогуш, хьала марса юьйлуш, ша мохь хьоькхуш йолуш, тӀех мохь бетташ, ша тӀех чӀогӀа кхехкаш хила болуш болу, цхьа дӀакъевлина, негӀарца дӀакъевлина, цхьа кӀеззиг бен мох арабала меттиг йоцуш, кхехкаш хила болуш болу яйно санна, ша тӀех кхехкарна, ша еш шок етташ хила йолуш йолу и жоьжахати. Цу чохь долуш долу закъум олуш хила долуш долу баъ, хьо бӀаьрза веллачу хенахь, хьо хьан маца веллачу хенахь, буур болуш жоьжахатен чу баханчара сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. Иштта чохь бехкаш багӀар, цу чохь йолуш йолу халонаш, цу чохь цкъа дӀахедар долуш долу и жоьжахатена и Ӏазабаш билгалдина вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай лардалийтархьама оцу жоьжахатенах. Вай Ӏалашдалийтархьама. غمسة فيها تنسي كل نعيم في هذه الدنيا. ХӀокху дуьнен чохь уггар дика хьегнарг хьо валахь а, оцу жоьжахатен цӀа чу а ваьккхина, хьо араваьккхинчул тӀаьхьа, эхь дуьнен чу хьегна хила долуш долу дерриге диканаш дицлур долуш, оццул чӀогӀа ирча меттиг ю и жоьжахати. Сийлахь волчу АллахӀа оцу жоьжахатенах Ӏалашдойла вай. Анаса дийцина хила долуш долу хьадисангахь вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة. Ша жоьжахатен охӀлан хила волуш волу, амма дуьнен чохь уггар дика хьегна хила волуш волу. Аьлчи, أي أشدهم تنعما وأكثرهم ظلما. ХӀокху дуьнен чохь уггар дика хьегна ву иза, даарций, маларций, Ӏарций, массо а хӀуманций, ша уггар дукха зуламаш дина ву иза. Иза схьавалор ма ву хьуна, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فيصبغ في النار صبغة, цкъа жоьжахатин чу а ваьккхина, юха сиха ара а ваьккхина, цуьнга эр ду боху. Оцу дуьнен чохь уггар дика хьегнарг ву шуна иза. Зуламаш деш, ша зуламаш дар бахьана долуш жоьжахатин чу веана ву иза, амма дуьне диъна цо, дуьненан ниӀматаш диъна цо, шен ка даьлларг дина цо дуьнен чохь. Цундела жоьжахатин чу вахана иза. Цундела цкъа чу а хӀоьттина, жоьжахатин чоьхьа а ваьккхина, сиха ара а ваьккхина, цуьнга эр ду: «يا ابن آدم», аьлла. ХӀай Адам доьзал, «هل رأيت خيرا قط؟» Цкъа дика хьегна вуй хьо? Цкъа дика гина вуй хьо, аьлла. Уггар дика хьегнарг вай хӀара. Уггар дика Ӏийнарг вай хӀара. Уггар мерзаниг диънарг вай хӀара. Уггар яккхий гӀаланашкахь Ӏийнарг вай хӀара. Уггар чӀогӀа Ӏалашвеш хилларг вай хӀара. Уггар чӀогӀа шен хьалхара, тӀаьхьара, тӀаьхьа хьадалча, вадалча болуш хилларг вай хӀара. Уггар чӀогӀа шен даьхни хилларг вай хӀара. «هل مر بك نعيم قط؟» Цкъа дика хьегна вуй хьо, цкъа дика гина вуй хьо дуьнен чохь волчу хенахь? Жоьжахатин цкъа чоьхьа а ваьккхина араваккхар бахьана долуш, ша дуьнен чу хьегна хилла долуш долу дерриге ниӀматаш дицлур ду цунна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо эр ду боху: «لا, цхьа а дика гина ма вац ша». Оццул чӀогӀа ду-кх и жоьжахатин Ӏазаб. «ينسى ما مضى عليه من نعم الدنيا من شدة العذاب». Жоьжахатин чу а ваьлла, сиха араваьккхина ма ву иза. Чохь долуш долу ирча хьал шен гар бахьана долуш, ша дуьнен чохь хьегна хилла долуш долу дерриге ниӀматаш дицлур ду цунна. «ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا». Ткъа дуьнен ша ялсаманин охӀланах волуш, дуьнен чохь уггар хало лайна хилла волуш волниг, уггар баккхий баланаш лайна хилла волуш волниг, массо а кепара къизаллаш лайна хилла волуш волниг, иза схьавалор ву боху. «فيصبغ صبغة في الجنة», и цкъа ялсаманин чоьхьа а ваьккхина, юха ара а ваьккхина, цуьнга эр ду боху хаттар деш: «هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟» Цкъа хало тӀеӀоттаелла вуй хьо? Цкъа хало яйна вуй хьо? Халонаш гина вуй хьо аьлла, цуьнга хаьттинчу хенахь цо эр ду боху, оцу ялсаманин чохь долуш долу хаза хьал шена гина, дуьнен чохь шена хилла йолуш йолу ерриге къизаллаш йицлур ю цунна. Шена гина йолу цхьа къизалла йийца дагайогӀур яц цунна. Оццул оцу ялсаманино массо а хӀума дицдийр ду цунна. Цо эр ду боху: «لا والله يا رب». Хьан возаллица дуй ма буу ша, гӀо гина ма вац ша аьлла. Цхьа а хало гина ма вац ша, цхьа а къизалла гина ма вац ша. «ما مر بي بؤس قط», цкъа а гӀо гина, я цкъа а «شدة قط», я цкъа а хало гина ма вац ша, эр ду боху. Цкъа ялсаманин чу ваьлла, оцу бӀаьрг тоьхна хилла волуш волчо. Оццул иза шена гина йолуш йолу халонаш йицйийр ю, оццул хаза ду и ялсаманин дахар, оццул хаза ю и ялсамане. Сийлахь волчу АллахӀа вай оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀа оцу ялсаманин хьал вайн билгалдо. Жоьжахатин халонаш вайн билгалйо, ийман диллина хилла болуш болу шен цӀена лайша сутараллица оцу ялсаманега цаьрга некъ байтархьама а, оцу ялсаманин шовкъе болуш, оцу ялсаманин ниӀматаш ша шовкъе болуш, оцу ялсаманин бошмаш, оцу ялсаманин гӀаланаш, цу чохь болуш болу хьурул-Ӏийн мехкарий, уьш оцунах сутара хилийтархьама а, «وأيضا لينأى الخلق عن النار بحذر وخوف». Иштта АллахӀ Дала и жоьжахати вайн билгалйина, цу чохь долуш долу Ӏазабаш вайн билгалдина, вай оцу жоьжахатинах лардалийтархьама, цунах вай къахкийтархьама, цунах вай Ӏалашдалийтархьама. «الجنة دار خلقها الله بيده وجعلها مقرا لأحبابه». Ялсамане ю хьуна, АллахӀ Дала Ша а кхоьллина ю хьуна иза. Шена дукха безачарна саца меттиг ю аьлла кечйина ю хьуна иза. «وملأها من رحمته وكرامته ورضوانه». Оццул хаза кхоьллина хилла йолуш йолу и ялсамане АллахӀ Дала юьзна хьуна Шен къинхетамца. Шен къинхетамца, Шен камаьршаллица, Шен реза хиларца юьзна а ю хьуна АллахӀ Дала и ялсамане. «ووصف نعيمها بالفوز العظيم». АллахӀ Дала куц далийна хьуна оцу ялсаманенна, цу чохь долуш долу ниӀматаш, уьш оцу кхачар, оцу ниӀматаш кхачар доккха докъалалла ду аьлла, доккха ирс ду иза, доккха дозалла ду иза аьлла билгалдина. Сийлахьволчу АллахӀа Къуръан чохь боху: «أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم». АллахӀа, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, Ша кечдина хьуна царна, Ша кечйина хьуна царна ялсаманенаш. Ялсаманенаш кечйина Ша, иштта ялсаманенаш ю Шена чохь а массо а ниӀматаш долуш, Шена буххула хьуна луъ-луъучухула лелаш татолаш долуш а ялсамане ю иза, даиманна хир бу уьш цу чохь аьллачул тӀаьхьа, АллахӀа тӀетоьхна йоккха докъалалла хӀара ю-кх аьлла. ХӀара ду шуна ирс, хӀара ду шуна ирсе дахар аьлла, АллахӀ Дала тӀе а тоьхна-кх. ووصف ملكها بالملك الكبير. Оцу ялсаманен чу хьо ваханчу хенахь, ялсамане мел йоккхар ю, хӀоранна шен-шен йолуш йолу ялсамане мел йоккхар ю, аша ойла йинчу жоьжахатен чуьра тӀаьххьара араваьлла Дела цхьаъ вина хила волуш волчунна АллахӀ Дала дуьне санна а, и итт дуьне санна а ялсамане ло Ша хьуна. ТӀаьххьара жоьжахатен чуьра араваьллачунна хӀара дуьне иттуза сов ялсамане елла хилча, и АллахӀ Дела реза вахарчу къахьегна хила болчу, дуьххьара дуьйна эцу ялсаманен чу баханчеран ялсамане мел йоккхар ю тӀаккха? АллахӀу акбар, ма боккха боху бу иза. Ма комаьрша ву АллахӀ Дела. Эццехь, оцу ялсаманен чу, оццул йоккха йолуш йолу ялсаманен чохь массо а меттехь хьан гӀуллакх деш, хьан ялсамане кечъеш, хьан ялсамане Ӏалашъеш, цу чохь хьан гӀуллакх деш нах болуш, эцу чохь хьайна деза-деззарг долуш, хьуна даарш тӀекхехьарца, маларш тӀекхехьарца, массо а агӀора хьо обслуживать веш, инзаре Дела, Дала цу чу кхоьллина халкъ долуш, оцу ялсаманен чохь хьо вахар, оцу ялсаманен чохь хьо хилар, АллахӀ Дала цуьнан куц далийна, хьуна тенах тардина цуьнан аьлча, доккха паччахьалла ду иза аьлла. И ву шуна баккъала паччахь аьлла-кх АллахӀ Дала. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. И ялсаманен чу бахана хила болуш болу уьш, оцу чохь шайн ниӀматаш хьоьгуш, уьш оцу чохь муха лелош бу шайна гича, уьш хьайна гича, хьуна гур дара хьуна, доккха ниӀмат гур дара хьуна, доккха паччахьалла гур дара хьуна цаьргахь аьлла-кх сийлахьчу АллахӀ Дала. وطهرها من كل عيب ونقص. Иштта АллахӀ Дала дуьнен чохь цхьацца мехашций а, хишций а, латта дегадарций а, цамгаршций а, массо а агӀора дуьнен чохь хӀара дахар эшаме дахар хилар, хӀара дуьззина дахар ца хилар, вайна, тӀаккха, ма-хаъара, эцу белхашех цӀена хир йолуш ю и ялсамани. Цхьа а хьуна новкъа хьовзам боцуш, АллахӀа, тӀаккха, цхьа а эшам боцуш хьуна кечйина, тӀаккха, ялсамани ю иза, хьуна кечдина дахар ду иза. فتبا للنفوس لا تشتاق لها, боху тӀаккха, ма дакъазалла ю-кх, гена волийла, иза дех гена долийла-кх, оцу ялсаманин шовкъе доцуш хила долуш долу дех гена долийла-кх. И ялсамане ган ца лаьаш, оцу ялсамане чу ваха бахьанаш ца лелош хила волуш волчун تبا аьлла-кх, ши кегалех висийла иза аьлла. وبعدا للقلوب لا تحن لذكرها, ма гена довлар хилийла, гена далар хилийла оцу дегнашна, и ялсамане хьеха я шовкъе доцуш хила долуш долу. Ялсамане хьехийча цуьнан шовкъе ца доьдуш хила долуш долу дегнаш. Бакъдолуш, ай бусалба вежарий, и ялсамане ю шуна АллахӀ Дала сийлахь кхоьллина, сийлахь меттиг ю иза, التي تحتاج إلى سعي وعمل. Иштта меттиг ю хьуна иза, ахь къахьега дезаш, ахь шена тӀе некъ бан безаш меттиг ю хьуна иза. Хьуна иштта хир йолуш меттиг яц хьуна иза. وبدون السعي والعمل, хьо цу тӀе некъ беш вацахь, цу чу ваха бахьанаш хьо лелош вацахь, цу чу ваха Ӏибадат хьо деш вацахь, оцу чу ваха АллахӀна хьалха хьо хьесташ вацахь, يصبح طلب الجنة جنون وعبث, эрна ду хьуна тӀаккха. Хьо нийса вац хьуна, иштта хьуна хир йолуш яц хьуна и ялсамани. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن أراد الآخرة. И эхарт дезнарг мила валахь а, ялсаманен чу ваха лиънарг мила валахь а, оцу ялсаманен ниӀматаш дезаш хилларг мила валахь а, وسعى لها سعيها, оцу эхартан, оцу ялсаманен чу ваха некъ бинарг мила валахь, وهو مؤمن, ша ийман диллина а волуш, оцу ялсаманен чу ваха некъ беш хилларг мила валахь, فأولئك كان سعيهم مشكورا. Цара оцу ялсаманен чу баха бина хила болуш болу некъ эрна бовр болуш бац, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Эрна бовр болуш бац иза. Ша кхачор ву иза. Ша кхача гӀиртина хила йолуш йолу меттиге, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела вай декхар хӀун ду аьлча, оцу ялсаманен некъ бан беза вай. Оцу ялсаманен некъ бан беза вай. Ялсаманен некъ бар дуккха а ду, ай бусалба вежарий. Къахьега деза-кх, АллахӀ Дела реза ву гӀерташ. فلا جنة إلا بسعي لها, ялсамане яц хьуна цу тӀе беш ахьа некъ боцуш хьуна ялсамане хир яц хьуна. МуӀаз кӀант Яхьъяс ма-аллара: «عمل كالسراب», хьагуш Ӏамал йоцуш, цхьа ӀиндагӀ санна, «وقلب من التقوى خراب», шен дог Делах кхерарх даьсса а долуш, Делах кхерар доцуш. «وذنوب بعدد الرمل والتراب», латта тӀехь йолуш йолу гӀамар санна, шен дуккха къинош долуш. «ثم تطمع في الكواعب الأتراب», иштта хьал шен а долуш, оцу ялсаманин ниӀматашка ша сатуьйсуш хила волуш волниг, «هيهات، هيهات أنت سكران بغير شراب», эхь мелла а доцуш, кепе вахана ву хьуна хьо, эхь мелла а доцуш, вехна ву хьуна хьо, боху цо. ХӀунда аьлча Делах кхерар хьан даг чохь дацахь, Дела везар хьан даг чохь дацахь, Далла хьалха хьаставалар хьоьгахь дацахь, хаза Ӏибадат хьоьгахь дацахь, тӀаккха оцу ялсамане чу вай кхачалур долуш дац, сан бусалба вежарий. Къахьега деза вай. Цундела вай декхар хӀун ду аьлча, оцу ялсаманен чу даха бахьанаш лело деза вай. Къахьега деза вай. Вайна хаа деза, дуьнен чохь долуш долу а, тӀаккха дегӀан лаамаш, дуьнен чохь долуш долу, хьуна дезаш хила долуш долу белхаш, мерза белхаш, оцу белхех вай эхартахь долуш долу даккхий ниӀматашех вай дӀа ца хьовзадайта. Оцу белхаш, дуьнен чохь болуш болу, цхьа кӀеззиг болуш болу синкъерамашка а, оцу эхартан долуш долчу хӀумане а вай дӀа ца хьовсадайта, тӀеттӀехь сема хила деза вай. Оцу белхашка вай Ӏехадайта ца деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Фирдовс ялсаманин охӀланах дойла вай. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане егӀалашний шайна. Шаьш ялсамане йоьхучу хенахь, Фирдовс ялсамане егӀалашний. Оцу ялсаманеш юкъахь уггар еза меттиг ю шуна иза, уггар сийлахь чохь ю шуна иза боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу ялсаманин охӀланах дойла-кх вай сийлахь волчу АллахӀ Дала, Шен гергарчарах дойла вай, Ша хаьржинчарах дойла вай, Ша Шех къинхетам бинчарах дойла вай, оцу кхана долчу къематдийнахь массо а халонашех сийлахь волчу АллахӀ Дала кӀелхьардахарца, Шен къинхетамца ялсамане чу дахийтинчарах дойла-кх вай. Бахьанаш лело деза, бусалба вежарий. Дика Ӏамалш дуккха а ю. Жиммахь къахьегча а АллахӀ Дала чӀогӀа дуккха а хьуна ялсаманин даржашка хьо сов вахарца, хьан къинош дӀадахарца дуккха а Ӏибадаташ билгалдина вайна. Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу хьадис хьахадо вай. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь шен асхьабашца хиъна Ӏаш волуш, элчано хеттарш дина-кх тӀаккха асхьабашка: «من أصبح منكم اليوم صائما؟» Мила ву шух тахана марха кхабарца, тӀаккха ша Ӏуьйранга ваьлларг мила ву ша, марха кхобуш верг мила ву аьлла. АлхьамдулиллахӀ, тахана дерриге марханаш долуш ду-кх вай. قال أبو بكر, элира, أنا, Абу Бакр ша ву, элира. Цул тӀаьхьа элчано элира, саллаллаху, шолгӀа хаттар деш: «فمن تبعه منكم اليوم جنازة؟» Тахана стаг велла, и стаг дӀавуллуш, и дӀавалла, цига хьажа а хьаьжна, и стаг дӀавуллуш, дакъа лаьцнарг цига хилларг мила ву аьлча, Абу Бакрас элира боху, ша ву-кх, Делан элча. Цул тӀаьхьа элчано, саллаллаху, кхоалгӀа хаттар дира: «من أطعم الطعام اليوم مسكينا؟» Тахана миска стаг хьавозийна аша аьлла. Абу Бакрас элира, ша ву, Делан элча. Юха элира: «من عاد منكم اليوم مريضا», аьлла. Мила ву шух тахана цамгарца вежна хила волуш вола, могуш воцу стагана тӀехӀоьттинарг мила ву шух аьлча, Абу Бакрас юха элира, Делан элча, ша ву-кх аьлла. Ма къонах хилла иза. АллахӀ реза хуьлийла царна. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما اجتمع في امرئ إلا دخل الجنة». ХӀара белхаш гуллур бац хьуна цхьана стагехь, и ялсаманен чу вахана а бен, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана вайна далуш белхаш ду уьш. Марха а вайна кхабало шуна. Тахана стаг веллачу хенахь ара а девлла, и стаг дӀаверззал цигахь лела йиш йолуш ду вай. Миска стаг вузо йиш йолуш ду вай. Цамгарца хила волуш волу стагана тӀехӀитта йиш йолуш ду вай. ХӀо Абу Бакр Сиддикъас бина хила болуш болу белхаш тахана бан йиш йолуш ду-кх вай. Цундела къахьега деза, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Кхечу хьадисангахь, иза маьӀнангахь долуш долу: «صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح», иштта цкъа Ӏуьйра ламаз дира элчано шен асхьабашца. «ثم أقبل على أصحابه بوجهه», юха шен юьхь царна шен асхьабашна тӀевирзира иза. Цо элира боху: «هل فيكم أحد أصبح اليوم صائما؟» Тахана шух цхьа а марха кхабарца Ӏуьйранга ваьллий шу аьлла. فقال عمر بن الخطاب, Хаттаб кӀант Ӏумарс хьалха элира боху: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, тахана марха кхобур ду аьлла ният дина вацар-кх ша», аьлла. Марха кхабарца кхобуш воцчу Ӏуьйранна шен марха а ца кхобуша, шен хи меллехь цхьа хӀума мел веа ша Ӏуьйра ламазе, элира цо. Абу Бакарс элира тӀаккха: «ХӀай Делан элча, делахь ша-м сийсара ният дина, тахана марха кхобуш ву ша, марха ду шен», аьлла. Юха элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Тахана цамгарца волниг цхьа а, цамгарца волчун тӀехӀоьттиниг цхьа а шух», аьлла. Ӏумарс элира юха: «ХӀай Делан элча, хӀинца бен ламаз дина девлла а ма дац, Ӏуьйра ламаз ма ду хӀара. ХӀинца бен ламаз дина девлла а ма дац, тхо-м цхьанне тӀехӀитта меттиг а ма ца баьлла», аьлла. Абу Бакарс элира боху: «ХӀай Делан элча, шена сийсара хезнера, Ӏавфан кӀант Ӏабдуррахьман дегӀ дика доцуш ву аьлла хезнера шена. Ша хӀокху маьждиге схьавогӀушехь, и волчу зиярат дина схьавеана ша, хӀай Делан элча», аьлла. Юха элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Тахана цхьаммо сагӀа деллий аша?» аьлла. Юха Ӏумарс элира боху: «ХӀай Делан элча, хӀинца бен Ӏуьйра ламаз дина девлла а ма дац вай-м, цхьа а сагӀа дала меттиг баьлла а ма бац», аьлла. Абу Бакарс элира боху юха тӀаккха: «Делан элча, маьждиг чу волуш вара ша, маьждиг чу волучу хенахь оцу бертехь сагӀа доьхург вара лаьтташ». Ӏуьйра ламазна ша хьавогӀучу хенахь сагӀа доьхург вара лаьтташ. ТӀаккха шен карахь цхьа кусок кхаллар дара, и ша и кусок кхаллар эцна дӀаделира ша аьлла. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنت فأبشر بالجنة». ХӀай Абу Бакар, хьуна ша кхаъ боккху хьуна ялсаманенца аьлла. И аьллачу хенахь Ӏумар бин Хаттабас доккха са даьккхира боху: «Я АллахӀ Делахь, и шена элчано боккхун болуш болу кхаънах вели-кх ша», аьлла. Ӏумар бин Хаттабас элира боху: «Оццул чӀогӀа и ялсамане яккха хьоьгуш хилла уьш, оццул чӀогӀа и ялсамане яккха шовкъе хилла уьш, сутара хилла-кх уьш». Цара дина хила долуш долу белхаш, о, асхьабаш динарг вайна далур дац, олий, вай цхьа дог дуьллу-кх вай, вай санна юуш, молуш болуш, юуш болуш. Вай санна иблисо вониг хьоьхуш, вайгахь санна шен дегӀан лаамаш болуш хила нах ма бу уьш, Делан халкъ ма ду уьш, кхечу кепара бац уьш. Вай санна нах, адамаш ду уьш. Тахана вайна ца далург дац цара динарг. Тахана вайна а далур ду цхьадолу церан Ӏамал-Ӏибадаташ. Вай царна тӀаьхьадаза деза, церан некъ хьалаца беза вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. И къонахой а, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, агӀонна тӀе а хӀиттина лелла хила болуш бу и къонахой, АллахӀ Дала иштта уьш ийманехь са а багӀарций а, вайна масаллина кечбина къонахой бу уьш. Вай а царна тӀаьхьадаза хьовса деза вай а. До цхьа галбевллачу нахана тӀаьхьадаза а ца гӀерташ, аса къонахойша, цаьргара хьаэца деза масал, къонахалла, майралла, доьналла, оьздангалла, тешаме хилар, ямарта ца хилар, массо а хӀума а эцу къонахошкара вай хьаэцахь, валлахӀи, вай галдевр дац, хӀунда аьлча элчано Ӏамийна къонахой бара уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа элча, сийлахьволчу АллахӀ Дала ма-аллара: «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم», аьлла-кх. Нийсонна тӀе бохуш верг ма ву хьо, шен элча Мухьаммад. Нийса новкъа тӀе бохуш верг ма ву хьо аьлла. Цундела элчанна тӀаьхьаваьзнарг иза дакъаза вер волуш вац, сийлахьволчу АллахӀ Дала ша а везар лойла вайна, шен элча везар, шен элчанна тӀаьхьадазар лойла вайна.